Fascht jede Morge bin i scho vor dem Wecker wach gsi und eifach no im Bett gläge i de Hoffnig, dass es no ewig gaht, bis e denn wückli lütet. Wenn er denn gelüte het, bin i immer recht schnell ready gsi und ufgstande. Meischtens han i denn mis Handy gno und all Nachrichte gcheckt und mängisch au es Video gluegt oder Musik glost. Anyway, uf jede Fall han i mi nie so wückli mit mir selber beschäftigt. Ich ha mi denn es Zietli angeleit, aber irgendwie so chli verlore im Gesellschaftsding. Also, ich ha mi eifach ned so angeleit, wie's eigentlich mis Ding isch oder was ich gern dreit ha. Also, ich ha's scho irgendwie gern dreit, aber das bin nöd wücklich ich gsi. Ich han jede Tag es mir mehr oder weniger vorgegebs Lebe gelebt. Min Tagesablauf het sich mim Schaffe gerichtet. Aber wieso eigentlich ned genau das mache, wo mich nährt? Wieso ned Gas gäh und es geils Läbe ha? Wieso ned all die Sache mache, wo mr scho immer het welle? Die einzig Zitt, wo ich für das ha, isch die jetz. Ich cha genau jetz versuche, s Beschte drus z'mache. Mängisch bin i mir über das gar ned so bewusst. Das heisst ja ned, dass i jede Tag muss d'Welt verändere. Aber d'Zitt akzeptiere und mit ihre gah. Chli meh im Moment läbe und nöd so viel im Kalender oder de Zukunft. Wie seit mr doch so schön: De Wäg isch s'Ziel. Es wird natürlich immer Sache gäh, wo mich dra hindere, min Traum z'läbe, wo mich villich zruckwerfet. Aber s'Läbe gaht immer ab und ufe. Es wird nie eifach werde. Ja, villicht mal dött oder da, aber denn wird's a andere Orte au wieder schwieriger. Die z'verstah und au z'akzeptiere, ich glaub, das isch wichtig.